Йӕ куыст ӕнтыстджынӕй чи кӕны, ахӕм куыстуӕттӕ саразыныл ныхас кодтой республикӕйы хицауады ӕмбырды. Хъӕууон хӕдзарады министрад фӕнд кӕны фос ӕмӕ кӕсаджы куыстгӕнджытӕн грантты фӕрцы ӕххуыс кӕнын. Тускъаты Таймуразы ныхӕстӕм гӕсгӕ уавӕрыл хъӕуы хуыздӕрырдӕм сахадын. Амалхъом адӕмимӕ республикӕйы районты хъӕуы арӕхдӕр ныхас кӕнын, цӕмӕй пайда кӕной нырыккон технологитӕй ӕмӕ сӕ фыдӕбоныл хуыздӕрырдӕм зына. Уӕлдай ӕргом аздахын хъӕуы фӕсивӕдмӕ. Республикӕйы цӕрджытӕн социалон ӕххуысы тыххӕй радзырдта арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министр Касаты Таймураз. Уыцы хъуыддагӕн радих кодтой 65 милуан сомы. Фыццаджыдӕр фӕхуыздӕр кӕнын хъӕуы Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантӕн ӕмӕ инвалидтӕн сӕ цӕрӕн уавӕртӕ. Мыхуыры мадзалон коммуникациты комитеты сӕрдар Фидараты Юрий хъӕппӕрис бахаста, иронау чи фыссы, уыцы журналисттӕн сӕрмагонд преми снысан кӕныны тыххӕй. Мадӕлон ӕвзаджы рӕзтӕн уыцы хъуыддаг уыдзӕн ахъаззаг. Уымӕй уӕлдай ма ӕмбырды дзырдтой республикӕйы фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрады ивгъуыд азы куысты хатдзӕгтыл. Вы должны вместе в комиссии принимать решения и потом уже в дальнейшем добиваться того, чтобы этот грант способствовал созданию эффективных производств. А дальше, конечно, вот вы там отметили рабочие места, рост налогов и, безусловно, уже такое динамичное социально-экономическое развитие, как следствие принятых нами правильных и объективных решений.